Saudara, para pengungsi erupsi Gunung Lewotobi laki-laki di Kabupaten Flores Timur, Nusa Tenggara Timur harus tidur beralaskan terpal di lokasi pengungsian. Warga berharap pemerintah memberikan bantuan alas tidur yang layak. Sudah 5 hari, warga terdampak erupsi Gunung Lewotobi laki-laki harus bermalam di lokasi pengungsian. Ruangan di SDK Eputobi, Desa Lewoingu terpaksa diisi sesak ratusan pengungsi. Jauh dari nyaman, para pengungsi mulai dari anak-anak hingga lansia hanya tidur beralaskan terpal. Warga meminta adanya bantuan alas tidur yang layak seperti bantal dan kasur. Rasanya susah juga di bawah karena bencana ini. Malam juga kita tidak bisa tidur. Datang biar sengsara begini juga kita rasa so nyaman juga. Tapi sudah 2-3 malam ini, kalau sampai 1 minggu 2 minggu, bagaimana juga kami bisa tahan begini Pak. Kalau soal makan minum tuh apa adanya saja. Cuma itulah. Apa yang menjadi kendala Mama? Ya ini tikar bantal itu yang kami minta kan Pak. Selama 3 malam tidur hanya beralaskan tikar saja. Iya, terpal saja itu Terpal Pak. saja. Iya. Kasur tidak ada. Tidak ada kasur. Kondisi serupa juga dialami warga di posko pengungsian yang berlokasi di SMA Negeri 1 Tetahena. Satu ruangan kelas diisi 18 kepala keluarga. Warga di pengungsian mengeluhkan penyakit seperti batuk pilek. Untuk obat-obatan atau kondisi ya, kesehatan kami rasa masih juga terbawa dari desa kami yang terdampak, karena selama mau 1 tahun kan hirup udara yang tercampur dengan abu belerang, jadi kebanyakan batuk pilek itu rutin. Kami sampai di sini sampai hari ini juga memang kami puskesmas dekat dari posko, makanya kami selalu merapat ke sana kalau memang kami batuk pilek, pelayanan ke sini. Gunung Lewotobi laki-laki di Kabupaten Flores Timur, Nusa Tenggara Timur erupsi pada Minggu 3 November 2024. Letusan dahsyat selama 2 jam berdampak di 7 desa. Akibat erupsi 10 orang meninggal dunia dan 34 orang terluka, sementara lebih dari 10.000 jiwa mengungsi ke tempat aman. Status Gunung Lewotobi laki-laki saat ini berada di level 4 atau awas. Hingga Minggu dini hari, erupsi Lewotobi laki-laki masih berlanjut. Zona berbahaya diperluas hingga 9 km dari puncak gunung.